Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala Yahlimbile tjena itye bangiteketeke ifanele inkosi xa nje siyanamkela babukeli kusiveza uKhono TV igama nguchumisa kaphuthela ewe imiya ngokwalo lasematatiyela sihamba nendwendwe lethu ke namhlanje inkosi yamagatyane siyavuya uba nawe bhuti nami ndiyavuya sisuba nani nganemini namhlanje sicela uzazise ke bhuti kubabukeli ndivama ukuthi lazihlaba zamili lwamvili ukhathaza amanye amadoda uzondwa zintshaba zibe zingazumenza nix ndithi uNkulunkulu wandibuke emehlweni ufuna ukunithatha yini kusho mina inkosi yamagatyane ngifuna ukuthi ngiyaphela lapha itsho ke babukeli inkosi nani nizivele ndicela usikrobise ke bhuti noko kwimvelaphi yakho nomculo abokuqala ndisuka egatyane eChaftweni kwindawo ekuthiwa kuRhaladi ilali ndiyabulisa ke ebabukelini bonke abathe basibukela namhlanje inkosi yamagatyane ngumuntu apha ucula umculo kaMasikhandi njengoba ndivama ukutsho ke ndithi inkosi ayibekwa iyazalwa ngoba inkosi ethe yabekwa iyasuswa ngoko ke mna ndiyinkosi ngokuzalwa konke manje ndikwenzayo andinawubalula zibe ninzi ngoku andazi noba ndiphendule na yinkosi ngokwayo ke babukeli khasikrobise ke noko uba uqale njani wona umculo umculo sindingathi into endikhule nayo sisiphiwo endizelwe naso ngoba kwasebukhwenkweni bam bendinguMasikhandi bendikhalisa kakhulu into ezinjengegadala ndakhula ke ngoku ndazoba yindoda ngoku ngose ndiyindoda kwavuka into ibikade khona kakade ndaqala umculo wam ngo-2019 ngo-2020 ndazenza ke ngoku izinto ndayorekhoda ndazenza zonke izinto nje basekude kube namhlanje siyabulela ke bhuti ukuva loo nto usitsho nje usithi uthando lwakho lomculo ukhule nalo yinto ozalwe nayo ibiluthando lwakho lomculo kaMasikhandi okanye belukhona unye umculo obuphuhlisa ngaphandle kwalobo inkosi yamagatyane wenzile imiculo emininzi ndingabalula ibe nguye umrapper yaguquka eburepeni yabona uba kulungi yabaleka yayotsho kwezinto zedrama phakathi yabona nayo kwinto zekwayari akulungi yazoba yinkosi ke ngoku yamagatyane apha kuMasikhanda kona kudala ndisiza nawo umculo ndizama qha ke ubone ngenxa yembetheko nenxwaleko ke inkosi ngokwayo ke babukeli khasixelele ke bhuti noko nzulu ngegama eli lakho lenkosi yamagatyane sisi akho ndininzi ninayithetha ngenkosi yamagatyane ngeligama kodwa lona linzulu lithetha likhulu ngoba izinto ezininzi baninzi abantu abaqale uzibona apha kwinkosi yamagatyane ndingathi nxa ndinawuzibalula kungakhona abantu abanamngqinela ngakhona abanomphikisa ngoba emculweni wam wohlukile umculo wam kwabanye abaculi andithathanga style samntu kwa ungandibukela xa ndiperforma yonke into yam yeyam ananto anothi umuntu ndiyayibanga ndiyacaphula phayana yeyam leyana kukhona ke abo bathe babonela kum ndiyinkosi yamagatyane ndinjalo njengoba usitsho ke bhuti uba ubukhe waqala kumrapper waza kweze drama izinto waphinda wafika kuMasikhandi usithi uhambiswe zimeko udile njani ke ngoku nezimeko zalapha kuMasikhandi de waqonda uyahlala kuwo wona noko awami ngoba ndiyaqonda uba ayikho indawo engenazo challenges kona kuMasikhandi ikhona inkqubela kodwa kukhona ukubetheka kodwa akufani neziya izinto ngoba apha ndiphethwe ndingathi ndinomphathi kanye manager ndimibiza njalo so umsebenzi awuxhomekanga kumndodwa iyakwazi undikhawulela phana pha apho ndiqondakala abantu ndiyabethakala khona kumanxa mhlawumbi kusiwa kwindawo ezinjengee-performance nee-launch neentontoni ngoba ndinamagidangoma ekufuneka ndiwatyilisile kufuneka ndiwakhwelisile kufuneka ndizame into ezinjengemifaniswano so ke ngoku andinayo into endingathi yinzuzo eninzi esendiyifumene kuMasikhandi kodwa ngohlobo endibona ngalo ndisenethemba kusathembiseka usitsho nje uba kukho imeko yintoni yona le ikwenza uba ungawuncami wona uMasikhandi noba kwenza kantoni into ebangela ngawuncami uMasikhandi kungenxa yoba sendibonile kwabangaphambili uba ngaba ininzi inkqubela apha ininzi into elapha kodwa into edingekayo kunyamezela nje apha endleleni uzixelele uba laa nto uyiphuphile okanye uyixelele uba sisiphiwo uyayikhwezela uyayikhulisa kude ke ngoku kwenzeka okwenzekayo
Siyabulela ke babukeli, nani nizivele sisayentengisweni. Siyanamkela kwakhona ababukeli, sisahleli nayo inkosi yaseWillow Vale. Bhuti sisathatha njalo nje, khandiqhobise kumculo wakho ialbum ubuthe wazenza. Mandibulele futhi lo thuba sisi. Ngo-2020 ndenze ingoma zambini. Lo ndithetha uba yayi-EP yam ndizenza kwi-studio saseCryfontein. Ndiqala ke ngoku ungena e-studio ndasebenza noMfula Ongathi, ngoyena yena muntu wayendenzela ulead weKatala. Then ke ngoku ndenze ngoma zi2 ngo-2021 ndathatha igap kuba bendisazama uzijonga uba ngaba zona zimakethe kanjani. Ngo-2023 ndazawukwenza ke ngoku i-EP yam ebendiyenza e-G2G, ekuthiwa isihloko se-EP yam sithi Ziphathe Kahle. Andikenzi into ke ngoku ke ngoba ndizawuphinda ndiyipromote ngoku apha ngo-26 sorry. Ababukeli noko bangathanda uyiva uba ubusebenza nabantu abanjani, ngobani abantu ubusebenza nabo apha emculweni. Abaninzi nababalula ababaninzanga kakhulu ngoba kwi-featurings ndifeatureke uMbhobho yacheka wase-Vryheid eKZN. Ndazofeaturisha umfana wangapha eLsikisiki ekuthiwa uZanothando, abantu baninzi bayamazi ngekazeni. Isengabo wabini i-featurings enzenzileyo apha emculweni. Siyabulela bhuti ngokuva loo nto ke. Enye into besingathanda noko singababukeli uyazi ngobani abaculi okanye imvumi eseziphezulu ongathanda noko usebenza nazo. Kuba ke mna ndingumntu othanda izinto ezahlukileyo. Ndirhalela kakhulu umntu ongagxilanga kwesi style, mhlawumbi ongasondelanga kwesi sam. Ingase ndisebenze nabantu mhlawumbi ndizawuthi njengoba mna ndikumaskandi at least uba mhlawumbi ngafumana abantu abanjengoDumi Nkokstad kwiingoma ezibugospel. But apha kumaskanda kakuhle ndisarhalela mani bakhe ndiphume apha e-Eastern Cape. Ndirhalela uphuma e-Eastern Cape ke ndiyokhangela uba andinabafumana nabantu base-KZN. Andifuni babiza amagama mana ndiyani noba mhlawumbi loo nto leyo ingarayithi. Mhlawumbi babukele nabo bangathanda uyiva uba uyathanda usebenza nabo. Okay, ndinganqwenela usebenza neNkosi Yamagcokama. Ndinganqwenela usebenza noMdumazi. Owesithathu ke ukugqibela ndirhalela usebenza noGatyeni. Siyabulela uva loo nto. OGatyeni nabo ke bazivele. Bhuti ababukeli nani ndikubuza nje singathanda noko ukwazi uba ufumaneka phi. Inkosi Yamagatyane iyafumaneka kuFacebook. Phayana ufika ufumane ipage yam ibhale Inkosi Yamagatyane Music. Uyafumaneka kuTikTok ise-Inkosi Yamagatyane _music. NakuYouTube ke iyafumaneka naphayana Inkosi Yamagatyane. Siyabulela ke bhuti uva loo nto. Siwunqanele sinjalo umculo wakho. Inoba ikhona mhlambi umcimbi onosimema kuwo osondeleyo. Ikhona umcimbi okhoyo. Ndizabe ndipromota i-EP yam yalast year. Kulo nyaka ndikangeni istudio kanye ndingenanga istudio, but ke ndisahlanganisa. Ngoko ke nge-26 kaOktober eCryfontein emaPlangeni. Iposter ke seziphumile ne-single post zabaculi ezabebephayana seziphumile. Umcimbi ndisazama upromota 26 kaOktober eCryfontein emaPlangeni. Inkosi Yamagatyane izabe senza ipromo yayo. Siyavuya uva ke bhuti. Nizivele nani ke babukeli uba nge-26 kaOktober ku-2024 sizawube sinomcimbi ke eCryfontein nobhuti. Inkosi lena yona izawube ikhupha ingoma zayo. Enkosi.